كم مفردة في اللغة العربية؟ كم كلمة في اللغة العربية؟ أيضا السؤال مطروح. بارك الله فيك. 12 مليون. جذر. ما شاء الله. ولكن الدراسات اللغوية الحديثة nnan-d أكثر. Ayɣer d-nniɣ kul ḥaǧa ila di lbal-iw bac ad awiɣ yid-i Muɛǧem Lɛin, d Lqamus Lmuḥiṭ, ugad-nni, walakin mačči ass-a, ad d-yas wass-nsen. Ar iḍ-a mazal ccɣel d ameqqran. Ubeɛdin, lɛulama gar-asen ttemnaqacen. Ma d-yaḍ matalan yiwen am Sibawayh, ad d-yaḍ yiwen am Lferra, am Zzamaxcari, Ibn Jinni, ugad-agi yakk. Tura ass-agi, majamiɛ n lluɣa lɛarabiya ttnadin i temsal-agi. Llan wigad akka d-yenna gma-tneɣ awal-agi ṣaḥiḥ, 12 melyun ǧadr. Lluɣa lɛarabiya tewseɛ mliḥ, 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 mačči d cwiṭ. من أوسع لغات العالم. ولكن السؤال مطروح، هل yakk الألفاظ yella deg-sent lmusteɛmel, yella lmuhmel?